Ja nüüd tuleb siia siis Levadia kolmand väravaht Rasmus Peetson. Täna kindel 4-0 võit. Levadia kaitse oli nii raudkindel, et lasite null peale lööki lause Pärnul teha. Et kuidas sina ikkagi Pärnu inimesena seda mängu kokku võtad? Tere ka minu poolt, et müts maha meie poistes, et 9 minutit tegime distsiplineeritud tööd ja tulemus oligi see, et null peal lööki vastasel. Et täna ka mõned debutandid. Kuidas sina, kui ütleme platsil viibinud 9 minutit mängija nende mänguga rahul jääd, näiteks Abdallah? Ei, kõiges müts maha kõik mängis väga hästi ja kõik tegid tööd nii kus pidi. Et milline on plaan nüüd järgmises mängus? Ütleme, Flora siin järgmine vastane on koguni kahes mängus. Flora nüüd täna jääb mäng ära. Et kuidas teie plaan on Flora vastu? Plaan on iga kord sama. Iga kord on plaan võita? Iga kord on plaan võita muidugi. Olgu, endal ta esimene värav. Kuidas see tuli? Kuidas emotsioon on? Emotsioon on hea, et Pärnu vastu. Kahju natuke, et Pärnu vastu isegi oma linnaga. Aga küsimus, kui lihtne või raske on ennast motiveerida just selliste nõrgemate vastaste vastu mängima? Et mõnikord tugevate vastu tuleb see nagu kuidagi suurema emotsiooni pealt? Võibolla tõesti on natuke raskem, aga nagu täna näha, siis meil ei tekitanud see probleem, et tulime täie tõsimusega ja iga mäng niimoodi tuleme. Kindlasti, aitäh! Aitäh!